fel o'n nhw'n rhedeg mewn rhywbeth da cyffylau neu? Na, wel, falle byddai ceffyl am eich unwaith ceffyl yn rhywbeth. Dim ond pobl gyfoethog, wel chi fforddo ceffyl. Am un o gefn ceffyl. Falle byddai am eich un ohonyn nhw. Ond oedd yr hamwyr nhw ar ei trad. A mynd gyda'r bwyell, chi'n gwybod beth yw bwyell. Mynd gyda'r gordd, chi'n gwybod beth yw gordd? Ie? Na? Chi'n gwybod beth yw gordd? Mwrthwl, chi'n gwybod beth yw mwrthwl? Ie, mwrthwl mowl. Fel sledgehammer. Na ti, mae'n Saesneg, sledgehammer. Tŵr a tollbor, oedd yn fel rhywun yn fel yn taru i cael tollbor ei hunan? Wel, cwmniodd preifat oedd yn neud yr hewlydd. Dyna beth oedd y tollborth. Oedd cwmni preifat gwedwch nawr. Enghrefft yw hyn, reit? O sgwâr pont y gothi draw at dros y bont lan at yr hewl yr ochr arall, yr afon. A byddai un cwmni preifat yn edrych ar ôl yna. Ac yn codi tollborth, unrhyw un oedd moyn trafeili ar hyd yr hewl yna yn gorfod taru, wedyn ni. A wedyn amser byddwn nhw'n mynd i ddarn arall o hewl, oedd cwmni preifat arall yn rhedeg y darna o hewl, ac yn gorfod talu eto. Ac wedyn ni mynd i ddarn arall yn gorfod talu eto. A dyna oedd y broblem, y talu o hyd ac o hyd. Ac os o'ch chi moyn mynd i'r farchnad, mynd â'ch lwyddau i'r farchnad, fel byddai ffermydd yn gwneud i'w gwerthu nhw, o'n nhw'n talu mwy i fynd i'r farchnad gyfyddin, ac o'n nhw'n cael am beth o'n nhw'n gwerthu yn y farchnad. Felly oedd e'n anghyfiawn, oedd e'n anghy. Felly oedd rhaid cael ei gwared. Byddwn nhw wedi adeiladu nhw O'n nhw'n gwneud, oen, o'n nhw'n trial, ond yn diwedd, Rebecca yn illodd. Fe nath y Senedd yn Llundain drafod y broblem a penderfynu, mae rhaid cael gwared ar y gatiau yma. A Rebecca yn illodd yn y diwedd. Yeah. Fel o'n nhw'n teithio trwy ddefa, oedd rhaid yn talu i cedded trwy ddefa? Oedd, pawb yn talu. Oedd, pawb yn talu. Oedd y sawl Rebecca yn ei gael, efo un mynd Na, dyma hwnna'n gwestiwn da, achos yw lot o ddadle yn cyfnod ni am wedi pwy oedd Rebecca a sawl un oedd i gael. Mae rhai yn credu, mae'n cyfrithwr yn gyfrifyn yn hyn oedd Rebecca mewn gwirionedd, ond i ddim yn siwr, tebygrwydd yw bod bob ardal a'i Rebecca ei hunan. Felly mae rhywun yn ardal Nantgaredig draw am Llandeilo yn galw pawb at ei gilydd, wneud y trefniadau ac yn galw pobl at ei gilydd ac yn trefnu y gwyliau. Ond pobl gyffredin, mwy na thebyg, os ydych chi o'r ardal yma, bod eich tycu, ddech chi'n hen tycu a hen wedi i chi yn rhan o'r holl beth.